Na, nangli ke Hamren pen ke di. Hamren pen sir. Oh, na. Ke la Hamren pen atum inte la KSA kachingrum vek nangji pu alam abang tumi pachingvai abang ke la kadokave ke chetong, chedon sar bo. Chedonlo, chedonlo. Political hanghedet-lo lasi. Lalo. Lahai ke political line leader ning pu alam hong Karbi lalo, ente lalo, Karbi. Lalo. Karbi akhei amoi arbung pulote KSA helo mati di. Sila atum jongsi pho dokok, throk dokok pulote, ma penap penap di ke throksi nerkep dokok pulote, pu alam le ong. Lalo tema. Ilitum ahemprek kehang along. Ba ilitum ka border issue le punon, hajat kachesong along ta aryap thip pu abang nangphere abang avedetlo. Mate tumi kachekroi-i abang ke adap pen ha ajo bai throksi anta nangchelongle la reduct sign nangchipi he, chekroilo pu reduct kachipi ke ha ajo seven ano ke. Oh. Mane kachekhelai, kachekhelai, kachekhelai. Mane lapu pu ta mane, hongbidhan do-et latum chetok et-et, asi constitution abang ta dokokkoklo mati, sa jirding-olo mati. Kalanglo la, asong tin along sitame isi siam hang pathek pon aphurkimo Oi. Puji. Laso alam kachephur amatsi hedi. Kacheparai. Chebohong. Oi. Bang kacheparai tang alam ta doji mati di. Oi, lasi aphi abang ke lahai constitution nangtum kalanglo. Seta history kedamtang chepholo pute lake chebohong dut, chebohong ekdom lo tumi ta he. Oh. Nang ke pi sa chi pulo ke la Thomsong atum aphan abang ne pi majong ho. Mirjeng atum aphan hala komat Thomsong atum aphan mai kali lake BJP. Pa ke KSA hala Samson atum aro ho. Labang pulote nang party lam suku pe dani pulo, pulote nangtum e pilonte Dima Hasao along dun re APHLC o, arong dot tanglo. Oh. Lasi aphi abang ke jat ta chipu nangnelo, lahai chipu rinon. Itum hemprek kehang nang anta longledetlo. Ning isi, ning isi avedetlo pusi KSA atum henlo. Karbi akhei amoi arbung pule nanglitum keja atum le komat aphan lo nung ning chethe meme dolang pu alam athe pi an pen. Pura herelo. Kroichitlo. Pen hala ke karju atum aphan, lapen ke 60% kroilo, 40% kroikre rem iti reko he. Oh. Amatsi West Karbi Anglong in charge hala Bronson Teron la, i Teron sa bang paningjelo. Alu aphrang pensi ilitum tokdet mati. Mane jongsi kroikre atum aphan pulo tangte, Karbi Anglong pen ke mane KSA hok longlelo, lapen ke 30 department, council pen danglok, officer pen danglok, tangka poisa rung longle. Pen ke monit aso ke, osomar ke KSA longle punon, jale punon, recho rong asar alongsi do-et mati. Pute nangpidunde lahai ta rung pon longle lapu lahai jo, chesong nangdun. Oh. Mati, chekroi, chekroidetlo. Net kali. Peret, nelitum la rong asar ta. Mesenlo, mesenlo. La KSA aro kedo pen amatsi isi Karbi Anglong ke isi ke ajakong ta avedetlo mati. Avedetlo ke. Aphrang ke KSA isi ave ho ke ajat ason ta longlo lapen central pen sitame alam ajor ta KSA atum aphan ke dolo lake. Dolo, lo charli asong pen nangpo bang man pi alam ta deng. Oh. Jakong ta pi. Kipu lote halatum ta kroikre upelo, ba kehang ason pute ta kroikre upelo nonke. Lapu kalidet ke mati lahelo, kemang ason anta ke chunche-et ke la. Chunche-etlo, lalo. Komat asong aphansi pipo ma ba komat asong alamsi arjupo ma laso abang arjupo dokoklo. Lalo dokoklo tio. Amatsi non tarik 4 Sunday arni si ako Diphu Taralangso along ad hoc committee hisap seng thupo. Oi, atumi oi, oi. Parai-etlo. Oh, mesen. Labang ke pupu kachingrum, pupu la central body atum president bangpho, secretary bangpho do mati di, atum arpu kachebak-ji aphan tarik 4 Sunday arni lo ko Taralangso Diphu dothuji. Oh. Non la tarik 4. Lapulo isipet jongsi dolo pute KSA atum aphan ta chorodunlo ako. Oh, nangli karchu, nangtha. Karchu hedi, karchu arni bi nangpon ke. Oh, lalo anke non nangli nangthan thu pota ning arong long thulo ho mane isipet kedo abang ke. Oi, lake isi ilitum aphan khei hamphang. Lalo. Khei pu hisap, Karbi akhei pu hisap aphan ke chinghon pemelo pu. Mane lalo. Cherap thek po pu abang ning chethe dokoklo he. Matric lo group ho tumi ta. Lapu. Man ne pen abang kachington kachingthi chingki ke chethan the atum si handshake pachepi pachebam bo ning donojin. Lapupo, lapupo. Kalang lo, mane korte ke chobong dute, chekak phun te, nangchepameji aphan ke chiturok mati. Kalang sa. Tame non abang ke nangchepangrumlo, korte chechinilo. Mepiklo, ako ning arong dunpik lason abang ke he. Lo, paisa. Oh. Kalang sa. Kedamtang arni an abang, la apotsi ning ke-oidun. Kalang, kalang, kalang. De ladak ke mane, kaprek abang ke chedon di pu ke thangta avelo bo la. CPIML atum pune pini latum an avelo bo. Latum an avelo, latum aphan ta nini apor pidetlo, nangli news longji. Nini apor pilo, la nini angbong vang ma vangve ma, vang pa nangdodun thek te dolo he. Oh, ta vang thekthedet pulote, vang thekthedet seta mane mathathelo. Mathathelo. Mane boycott lo latum ma KSA ke nahok ta program ta hang long, hanghelo. Lapen ke Karbi Anglong adang pi 30 department along collection tangho, mane officer along kedam tangho. Lahai ke poi, mane lapen ke ilitum la central athak la KSA la union body atum do mati di. Latum aphan ta sob lo pale thaipo. La nini apor pilo he. KSA pu hok long, mane KSA pu hok longlelo. Latum ta ning isi along abang ke kachingrum along abang ke alangtum ta matha parsik dun pame ra isi. Oh, kedamtang ke chiphur nangnelo di. Lalo. La pute chingrum thekthedetlo mati lasi. Social organization atum, political organization atum ta pachingrum aphan bor-ipik un-edetlo mati. Kalang lo. Kita tumi ke ekdom orbong arnam tu dutlo bo hisa. Oh. Orbong arnam pa-ot krui seme patanglo. Oi, oi, ning arongpiklo. Inut pen inut la recho si papa-otlo. Karbi recho si ha. Oh. Nelitum dak Karbi recho atum pen vang rapetlo mati ho. Oi, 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 oi. Oh.